ni Christy Pabo Kenti Familiana. Tumakder tayo. Intayon ken ni Jesus, iruknoy daytoy bagi, puso na nahayan, dayawen di agresar, Jesus ken kai serbimi, daytoy puso ken bagimi. Jesus ken kai serbimi, daytoy puso ken bagimi. O Jesus, manakabalin, dito'y daga si kataklin, amang tinawadwad, apik sa iti pekat, Jesus ken kai serbili, daytoy puso ken bagini. Jesus ken kai serbili, daytoy puso ken bagini. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo, ti grasya ni Apo tayo Jesucristo, ken tayat ti Dios nga Ama tayo, ken ti panakirano ti Espiritu Santo, ti adakuma kada kayo. Gabsat ko ken ni Apo Jesucristo, rugyan tayo day ti rambak ti panawen ti Kwaresma. Kada tayo tatad ti makunkuna nga Miyerkules Kurkurus, tapno intayo dawaten iti panangaasi ti Apo, kaya tagbabawi tayo kadagiti basbasol tayo. Kumararag tayo. Ipay mo kadapo tababenti na santuan na panagayonomi, irubwat mi ti panagserbi mi akas soldados mo, tapno iti panakigubat mi kadagiti pagdaksan ti kararwami, masalakniban kami babaen ti panang parparit ken panang teppel mi ti bagimi. Dapu ken Apo mi Jesucristo nga anak mo ket Dios, isa makipagbiag ken makipagari ken ka, titimpuyog ti Espiritu Santo, Dios ngagnanayon nga awan tinggana. Ti may basa na daw ti libro ni Profeta Joel. Kuna ti Apo, agbabawi kayo ti amin na pusoyo, ket agsubli kayo kanyak. Agayunar, agsangit kinagdungaw kayo. Ipakita tagsisenaya puso ti ladingit yu. Saan undas ti panangray abyo iti pagananayo. Agsubli kayo iti Apo a Diyos yu, naasi ken managparabo. Naanus ket tungpalan na ti karino. Si dadaan na mamakawan, asaan ket amang dusa. Nalabit tabalbaliwan ti Apo a Diyos yu, ti panunot na. Ket paraburan na kayto iti adu nga apit, iti kasta, at danto makan ken arak, nga idaton nyo ken kuana. Puyuten nyo ti trompeta, jay bantay syon. Ibilin nyo ti panagayunar dagiti tattao. Angayan nyo ti gimong, umungen nyo dagiti tattao.
Sagana yu ida tumabuno, tinasagradwa nagimong. Yagyo dagiti babaket ken lalakay, umungan nyo dagiti ubing, uray pay dagiti maladagan. Uray pay dagiti kakaskasar, masapul a panawanda ti balayda ket umayda. Na kayo papadi ngagserserbi ti Apo, tinagbaetan ti altar, ken ti ruangan ti templo. Masapul ngagsangit ken nagkararag kayo. Kunayo, kasyam dagiti tattaom o Apo. Di mo'y palubos, alalaesen ken pagangangawanda kami. Dagiti sabali a nasyon, iti panagkunada. Sa dino tayan ti Diyosyo, kalpasan na, impakita ti Apo, ti panangipateg na iti dagana. Kinasyan na dagiti tattao na. Daytoy ti sao ti Apo. Kasyan na kam kad o Apo ta nagbasol kami. Ti digbalbaling ayat mo, kasyan na kadi o Diyos ko. Ti kinaimbag mo, punasem kadi dagiti basol ko. Ugasa mamipinsan, ti kinadakes ko, ket dalusan na kadagiti basbasol ko. Bigbige ka nagbiddotak, ket dagiti basbasol ko sila lagipak. Nagbasulak ken ka, wen si kalaeng ti nagbasulak. Nagaramidak ti saan na makayayo ken ka. Parsuan kanya ko Diyos, tinadalus sa puso, ket ikan kiti baro ken napudno nga espiritu. Di na pagtalawen ti matang mo, di mo'y panaw kanyak ti Espiritu Santo. Sublim kanyak ti ragu, ti panakaisalakan mo, ket ikan kiti natulnog nga Espiritu. Apo tulungan nak nga agsao, ket idaydayaw kanto. Ti may basa na adaw iti may kadwa asurat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Agtoy kami nga panakangiwat ni Kristo, kasla ti Diyos a mismong agdawdawat kada kayo. Itinagan ni Kristo, yunay-unay mi a makikapya kayo iti Diyos. Awan basol ni Kristo, ngem, gapu kada tayo, nairaman kadagiti basol tayo, tapno iti panakipagmaymaysa tayo kenkwana. Mairanot tayo iti kinalinteg ti Diyos. Ngarod, iti panakipagtrabaho mi ti Diyos. Ipakpakaasim iti daytoy kada kayo. Naawat yun ti taparabor ti Diyos. Kiti diyo'y palubos nga awan kapapaayan na. Takuna ti Diyos. Dinangig ka iti dayta at tiyempo, tapno paraburan ka. Tinulungan ka iti daytangal daw, tapno isalakan ka. Dumngeg kayo. At tuyan ti tiyempo ti parabor, itan ti aldaw apanakay salakan. Ti sao ti Apo. Tayo asiraragsak ayat taisu titagen tibyan tisau ti Diyos Apo, suruten tayo siputudno, taisu tipaglus kayo, tidanan ti kinapudno. Ti Apo ti adda kada kayo. Daytoy sumaganad na daw ti nasantuan Ebanghelyo kasin surat ni San Mateo.
Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na. Kitain nyo, tadiyo pagpasindayag ti panagtungpal yo, ti pagrebengan nyo, iti relihiyon nyo. Tano kasa ti aramiden nyo, di na kay tugong gunaan ni Amayo sa dilangit. Narod, numang limus ka, di mo iwarwaragawag akas ti aramiden dagiti agin si singpet, iti uneg dagiti sinagoga, ken dagiti kalsada. Araramiden da daytoy tapno idaydayaw ida dagiti tattao. Laglagi penyo nga inawat dan tigong gunada, numang limus ka, mangted ka asaan na maamuan ti uray kaasidgan agayem mo. Tudi ket aramiden masillimed. Ket ni Amam, makakita iti aramid mo ang nalimed, gunggunaan na kanto. Nagkararag kayo, di utultuladen dagiti agin si singpet. Igagara dati agkararag as itatakder, kadagiti sinagoga, ken kadagiti lanladsangan. Tapno makita ida, dagiti tattao. Laglagipen yung inawat dan tigong gunada. Ngem no agkararag ka, sumrek kay ti kwartom, irikep mo tiri daw, sa kagkararag tinalimed, gunggunaan na kanto. No gayunar kayo, di ipakita tinaliday alanga, kas kadagiti agin si singpet, tagpamarang daan nakapimpiman, tapno mamuan dagiti tattao, nga gayunar da. Laglagi penyo nga inawat dan tigong gunada, nga gayunar ka, agdiram usket or nusem ti buok mo, tapno awan makadlaw nga gayunar ka, no dilaeng ni Amam adi makita, ket isu ang makaimatang ti aramid mo ang nalimed, gunggunaan na kanto. Ti Ebanghelyo ti Apo. Ibag nga rabi tayo kakapsat, good evening. Itatay sumang petak, di na magkortino dati naka-assign nga acolyte nga kaduak nga mangkurus ka na kayo. Awan sa tinay-assign, so nga nang-assign ti duwa, sak sinaludsod, anya ti ibalikasyo. Nalipatan na kanon, hunada. Nalipatan dan. So nga nalagip ko tay may isang istorya ti Padi, ken tay sakristan nga lumakayen. Kunada di Padi, minto no Miyerkules, imbaga na dayto iti aldaw ti Lunes, tulungan nakto nga mangkurkuros, taaduda nga makimisa. When Father, kuna naman jay sakristan, niya nga ron tibagak Father, kuna na tibagam, taydaan nga formula, naggapukat itapok, ket agsublikan tumet lang titapok. Dahil taydaan nga formula nga ibagbaga ti Padi. Okay, ulitin man, kinuna na po Padi. So inulit na, naikabesa naman. Idi madanon ti Martes, ti Rabi, ay nalipatan na, piman, akas kinunan tatay di Jemmy, akulay, nalipatan na. So nga pa naman dinamagan, Father, anya tatay ti ibagakon, ti ibagam, kastoy, naggapukat ti tapok, ket agsublikan to di jay, agjay tapok. Inulit-ulit namanen, idi makadanon ti parbangon, idi mangrugidan namang misa, ay agtigtigar-gar di sakristan, tanalipatan namanen. So nga hindi mapain mangrugidan nga mangkuros, napanay na sitgan niya po Padi. Kuna na Father, pasansya ka, nalipatak mamuten ti bagakon. Kuna madeti nga Padi namin, anong imbagakken kan, turpek ang tungag na nayon. Kaya idirinugyan ng dayto nga sakristan, kuna namuten, turpeka ang tungag na nayon. Turpeka ang tungag na nayon. Pen kakabsat, tayo tinayto nga panawen, ket panawen ti panangikat ti kinaturpe tayo. Panawen ti panagbabawi kadagiti basbasol tayo. Panawen ti panagsubli ti Apo, tatalikudan tayo ti kinaturpe, talikudan tayo ni Satanas nga binig, nga mangyaw awan kada tayo. Wares ba, kayat lang asawan, ket 40 nga aldaw, 40 days. Kaya dito nga rambak tayo, actually, it is very biblical. Mabasa tayo di dyan na santuan ng Biblia, manintod pa lang ti Old Testament. Malagip yun yung pakasaritaan ni Noe. Ni Noe, malagip yun. Ni Noe, idi panawin ni Noe,
dagiti tattao ket managbasol da. Pagbarbartek, pagragragsak, nalipatan da ni Apo Dios, tinalikodan da ni Apo Dios, tidakes na ket simrupay ti kinagartem da, tawa no basaen nyo diya ket pati animal ke apanda ka-sex ti animal, lalaki babae. So nga ti Apo binagaan na ni Noe kibaga ti panagbabawi da kadagiti basbasol da no saan do sa kida awan ti dimngeg. So nga binilin ti Apo mga ramid ka ti daong barko ket amin nga sanga Paris kadagiti amin nga pinarsuak pasterkem ti dayta nga daong nya kinatkatawaan da ni Noe tanagaramid ti barko dijay pay tok-tok ti bantay. Sino mat ti agaramid ti barko magitok-tok ti bantay. Ngem dimteng ti didigra. Manungal daw kakabsat nga nagtudtudo. Manungal daw 40 days nga nagtudtudo o patapulungal daw o patapulong arabi nga nagtudtudo ingana nga nalayos amin. Ti kayat nga sawen dayjay kakabsat gaputi kinaman nagbasol iti tao kayat nga pabarwen ti Dios ti puli ti tao, babaen ti panang sukat na ti panagtaod iti pamilya ni Noe. Pabarwen pan nakapabaru ti biag. Manipod ti kinaman nagbasol. Iso nga daytoy nga panawen ti Kwaresma 40 days. Rugyan tayo daytoy nga aldaw, ilipas tayo into no Huwebes Santo. Daytoy nga 40 days tapnoin tayo agbabawi, sumurot iti Apo. As kinunana tatay ti muna nga may basa manangigan tayo kaya dahiti nakapinpintas sa may muna nga may basa kunana nga agbabawi kayo ti amin na puso yo ket agsubli kayo kanyak agayonar agsangit agdungaw kayo ipakita yo tagsensennaay a puso yo iti ladingit manipud ken ni Propeta Joel dahito iti awis na ti panawen ti Kwaresma. May kadwa di panawen ni Apo Jesus. Di panawen ni Apo Jesus, sakbay nga rinugyan na ti misyon na, ket napan itilet ang, ket nagyan di jay, ngawan itikinan na, itilasod ti, manungal daw? The same 40 days nga nagay-ayunar ni Apo Jesus, ket ididimteng iti may kaupatapulong aldaw, sinulisog ni Satanas. Isunto da ito iti may basa tuno Domingo, the first Sunday of Lent. Daya ito ti manggigan tayo. Ya tinapasamag, sinulisog na. Ya, kinabaknang nga na dagaan, turay, ya, pataraon, dati nga bato, pagbalinem nga tinapay. I-elaborate tayo da ito no Domingo, kakabsat. So, anya ti kayat lang asawan da ito. Kita, uray ni Apo Diyos, uray ni Jesus sa patpatsyen tayo nga Diyos, kabailan ni Satanas nga serken isuna. Tanya nga rod, ket adda dito idaga. So nga dito yung upat nga pulungal daw, intayumet sarangten, intayumet kalabanen ni Satanas, ta ni Satanas isu titubeng, tintayo pa nakatagikwat, tibiyag nga agnanayon, iti sidong ti Amas sa dilangit. Amen? Kitain nyo man takabay yun, baka dito ni Satanas, malae. Tao rin yung nagsimbaan, sumbre, ni Satanas kada tayo. Antay madlaw, tibagi tayo. Ya? Titinal daw, apa nagbiag tayo, kat adalata ti sulisong. Tapos lakuma, nasabat mo ni kumarim, madamdaman, dinugyan nyo, nagtongtong, madamdama, chismis kayon. Hello? Hello? Ya, wano saan, mabalin nga, tirik na tayo, nakapinpintas, idirimwar ka na sabat mo, ti kagurguram, nadadail ti aldaw mon, adon ti maapektaran na. As jay ti kabilag ni Satanas kakabsat, talitoy daga, isu ti ayan ti pagturayan na. Yung nga nakabutbuteng, no san tayo nga, aramiden ti kabailan tayo, nga mangsaranget, ken ni Satanas, tasaan tayo nga madanon iti panagtutuok ipapatay ken panagungar ni Kristo. So anya ti kay papanad na daytoy nga aldaw nga rugyan tayo. Nga damdama
itatay kat sakbayak ni may dito, itimawag ti may sangagayem ko nga lektor. Father, kunana, ni dagiti kakabsat tayo, nagkurus-kurus na tabangit, ha? Dagiti kakabsat tayo ti sabali nga pagmati, nagadumot ti nakakurus kanyada, dati kat sandamot aramiden, kunana, ratay basbasa akmat yung newspaper, may sanga pastor padi, ti may sanga relihiyon, na panang kurkuros di jay ayan ti pagbaludan ni agis ispreden dating aramid tayo ng nagbayat gayam ti kay papanan na iti pamati tayo kakabsat nga daytoy dati daan nga formula ipalagip na ti kinarasi tayo ipalagip na nga datayo ket nagtaod iti tapok ket agsubli tayo iti tapok tayo di pinarso ti Dios iti tao inusar na ti daga nga nangaramid iti tao sinang awan na ngem daksang gasat nagaputibilag ni Satanas nadadael dayti nga naramid ti Dios gapu iti panagsalungasing ket nagbasol iti tao. So nga palagipan na tayo kakabsat iti Apo iti daytoy san laeng nagpakurus tayo period na pasikat mo pa kita matimuging ko na adday iti kurus-kurus na. And so what? And so what? No saan tayo nga mawatan, iti kay papanan na, iti panagbiag tayo. Nga daytoy gayam, nga panang kurus ni Apo Padi, iti muging tayo, ket awis iti panagbabawi, ken panagbalbaliw, iti panagbiag tayo. Yung matatay, datoy na panak, dinaratan, dinamag ko kadyakwada, mano nga tawanan, ngagpakpakurus kayo, ti muging yo. Manipod pa idubing kami, Father. Wow, very good. Nagbalbaliw ka din, ti kinatao tayo. Nagbalbaliw ka din, ti kinaluko tayo. Dagiyet ti saludsud kakabsat. Nga every time magpakurus tayo, agbalbaliw akmanen. No. It should be a development, iti panagbiag tayo, na agbalbaliw, iti inaldaw. May kadwa, ti kay papanan na, daytoy nga dapo, gaputa pinuuran da, idi kalman, ay di Domingo, pinuuran da daytoy, ket nagbalin nga nadalos, it is being purified. Tamo tayo met di apoy ket patayin na dagiti germs. So it is being purified. So nga dati nga dapuket nadalos, awanen iti rugit na. Numan pay kunatay nagrugit kunatay di dapungem saan nadalos daytoy. Awan ti germs na. Kas jay kumamet ti panagbiag tayo no nakursan tay timuging tayo. Agbalin anadalos iti panagbiag tayo. Imsan tayo nga liplipatan adati challenge na tuda jay ni nalagip ni brother tatay dati baro nga formula agbabawi ka ket mamati ka ti ebanghelyo. Agbabawi ka ket mamati ka ti ebanghelyo. So day ti challenge na kada tayo kakabsat iti daytoy panawen ti Kwaresma. Awan serbina nga lumabas manen ti panawen ti Kwaresma no saan tayo met nga dumawat ti pamakawan ti Apo. No saan tayo met nga dumawat ti pamakawan iti pada tayo nga tao nang nangruna dagiti addaan ti susik iti tumunggal maysa. So dahil iti challenge na kada tayo and believe in the gospel. And asawen ibiyag tayo dagiti mensahe iti ebanghelyo. Nangigan tayo tatay, ti talo ngay paanong ti Kwaresma, iti ebanghelyo tayo. Talo da iti kakabsat. Umuna, panagkararag, panagayunar, ken, panagtulong, weno pananglimos. So kaya nasawen, i-focus tayo da ito'y nga panawen ti Kwaresma, ngagkarkararag. Malaglagip ko pa'y diubingak pa'y nilelang ko, kanayon nang ibaga no kastuhin nga, panawen ti Kwaresma, saan lang nga Semana Santa, kunana kanyak nga kanayon idinilelang ko, kaunay nga tagari, agkararag kakit di, ang kaya dinapo, data ti bagbagada, dubing tayo, taday ito nga, dagito nga aldaw, nangingina nga aldaw, apay nga nangina, when, tati apo, inted na ti biyag na, insalbi na ti biyag na, tapno may salakan tayo. So spend your time in prayer. Mabalin nga mapan kayong pilgrimage while praying the stations of the cross. You can have your station at the cross in your family.
Ya, di unag di pagtaingan nyo, dahil kunada nga stationary, Station of the Cross, mabalin nga istasyon ka ti unag ti simbahan, ken makipaset kadagiti amin nga aramidan tayo, iti daytoy panawen ti Kwaresma ken Semana Santa. May kadwa, panagayunar. Sino ti adukkinan na dayting aldaw? Sino namigat ng aldaw ken ng rabin? Amin kayo? Madam na mapay lang, kay manganan. Gusto na yakin nyo tatoy bigat ken aldawan. Ya, datayo kanuti karawutan, karawutan nga lahi, Pilipino. Mamin ano nga mangan, imbagak dati din nagmisak namin sana, namin inam, mamin pito. Ya. Iso data, awisan na tayo ti apo nga, agayonar. Hanlaeng nga ti aldaw ti Miyerkules, aldaw ti Biyernes Santo, no di everyday we have to sacrifice. Ma-imagine mo, 40 days nga kisayam di kanem nga inapoy, ay sigurado na ita, bumasiti sugar mo, nakaragragsak ka to. Ya? Sigurado na ita, kisayam ti ado nga karne, bumasiti cholesterol kan uric mo. Nga nakapinpintas, dahil nga awis ti apo, nga madagayam ti kabinbinulig na daytoy nga aramid, nga saan tayo lang agayunar, kadagiti taraon. No di ka di agayunar tayo, dagiti pagtaudan, iti pagbasulan tayo. As kuma, nalaing ka nga uminom, niya brother, rinabiing nga gin, 2x2, 5 nga 2x2, 5 nga Red Horse. Kisayam, ano mo, imbaga nga kauminuman, kisayam, ya, no, si kamat, kachismusa, kisayam baset, no, 3 times a day ka nga papakichismes, pagbarinam lang nga maminsan, maminsan lang, kaya nasawan, kisayam ti pagtaudan iti pagbasulan. Nga madati partner na dati ayunar. Ada partner na kada tayo, iso dati maudi, manglimos ka kadagiti agkasapulan. So no plinanom ti agayunar iti dati nga panawen ti Kwaresma, well, ited mo, dahil matipid mo kadagiti agkasapulan. Yaka mo, no, nagiwaras na kada kayo di pastupid kakabsat. Ada sobreyo nga pastupid. Di kaya't nasa uwanda jay, agpasting ka, tapno mangan dagiti awanan ti taraon. Nang nangruna dagiti malnoris nga ubing. So nga panunutem, ikarim kini Apo Dios, manipud tatangal daw, agpastinga ket kisayak ti kanek iti balor ti 10 pesos. Ingana iti 40 days. Manuti kabil mo, 10 pesos a day, dahil kinisay mo, himmelti ka, timulong kapay kadagiti agkasapulan. Itatay, yung dinaratan, nagidaton damutan, intun damang asingudan. Kaya kung naka 40 days deta, agpasting kayo, giitad yun. Alangan mo't nga ti kabil mo ka 20 pesos laang, ti kayat lang asawan, no ti impisok mo di jay ka 20 pesos laang, dua ti kayat lang asawan, imot ka, rawat ka pay. Sorry my word, imot ka, rawat ka pay. Kaya 20 pesos saan lang mapakan ti maysa nga ubing nga mabisin. Tati feeding program tayo ti Caritas kakabsat is 6 months. 6 months. Kaya ti budget usually nga ibad budget mi is 20 pesos per day. Ngayon nayon mi di pang feeding program. 90 pesos per day for 6 months. Nang ted ka ti 20, pinakan mo dito yung aldaw, matay no bigaten. Tanya nga rod ket imot ken rawet kapay. So awisan na tayo ti Apo nga mangibiyag dagiti mensahe ti Ebanghelyo. Panagkararag, pananglimos, ken panagayunar. Sanda nga agsisina dagitoy nga aramid tayo iti daytoy nga panawen ti Kwaresma. Tapno intay danunen. Ya 40 days tapno intay danunen ti sentro ken kaiswan kang runaan iti pamati tayo nga isu ti panagtutuok ipapatay ken panagungar ni Apo Jesus. This is the center of our faith. Isu ti alimpatok kakabsat ti pamati tayo. Amok nga kaduan kada kayo ket nagaget nga makimisa ti Aguinaldo Masses. Ang kay din Apo, kompletuin yu pay nga kanayon. Ngem damag kada kayo tata. Manipod na yanak sino nakakumpleton ti 3 nga aldaw.
Huwebes, Biyernes, ken Sabado. Tayag na ima na, no da 50%, langit ti makita kon. Huwebes Santo, Biyernes Santo, ken Sabado panagungar. Sino nakakumpleto kada kayon? Diyos por asi, may sana. may sana piman. Kaya't nangarod nga sa uwan hampay na ipaunag ti pamati tayo. Talaglagipen tayo, dati Huwebes nga maudi nga pangrabi, Biyernes nga rambak ti panagtuto ken ipapatay ni Apo Jesus, ken ti panagungar ket may maysa nga rambak daytoy. 3 in 1. 3 days but 1 celebration. Anya ti awag tayo daytoy nga celebration? We call it the Paschal Mystery of Christ. Paskwa Triduum. Haan nga may sa ure umay ka ti Huwebes, sangka to umay ti Biyernes ken Sabado, useless awan kay papanan na. Ure umay ka ti Huwebes, sangka to umay ti Biyernes, nga di ka met nakipagungar, awan kay papanan na. Ngem no kompletuem daytoy, na kompleto mon as sinurot ni Apo Jesus. Yatahan nga dahi pan nakayanak na ti kapatgan, because we have the same birth, nayanak tayo, nayanak ni Apo Jesus. Ngem daytoy panagtutok ipapatay ken panagungar na isulaeng tinakaramid gaputa isuket Dios. Datayo makipagungar tayo metlaeng ken kuana ngem saan tayo nga kabaelan a pagungaren ti bagi tayo. Only God can do it. Isu nga intalip-lipatan. Amin nga ramid tayo ti Kwaresma will become useless no hantay nga danunen iti panagtutuok ipapatay ken panagungar ni Apo Jesus. The Paschal Mystery, the Passion, the Death, and Resurrection of Christ. Sapay ko takabayatan nga rugyan tayo daytoy nga panangsuro tayo ken Kristo. Madanon tayo, iti panakipagungar tayo ken kuana. Amen? Tumakder tayo. Kararag asa pasak. Kalabsat iti tarigagay tayo ang makikaysay ti Dios sa namarswa kada tayo. Intay dawaten ti Apo, ti parabor, ti napaypayso, apan nagpakumbaba, para iti panagsubli tayo ken kuana. Tunggal dawat kuna tayo, Apo kaasyan na kamkadi ket denggen na kami. Idadawatan tayo, dagiti mangidadaulo, ti Santa Iglesia tayo. Agtultuloy da kuma ti panagbalinda pagwadan. Isaruno tayo ti panakakuros ti mugmuging. Sakbay di kararag asapasap. Panakabendisyon ti dapo amausar iti Kabsat dawaten tayo ti Diyos nga ama tayo, tababenti na buslo na grasya na, bendisyonan na kumadagiti adapo, isuda nga ikabil tayo, kadagiti ulo tayo, akastanda ti panagbabawi tayo. Kumararag tayo. O Diyos, ti kayat mo isu ti panagbabawi, ti managbasol, asan ket nga iti papatay na. Ti mudem kad asi-asi dagiti araraw mi, ket bendisyonam, dagito'y adapo, ngay kurus mi kadagiti ulo mi. Iti kasada kami amang bigbig at tapok kami, ket tapok to metlaeng ti pagtungpalan mi. Babaen ti pasnek mi amang nurot, kadagiti panong ti Kwaresma, magunod mi ti panakapakawan dagiti basbasol mi, ket mapabaro ti panagbiag mi. Ket mayasping kam ken Kristo, anagungar kadagiti natay. Gapu ken Kristo nga apo mi. Amen. May nga linya dito'y apo, duwa ditating nga may nga linya di jay igin.
Agbabawi kayo kadagiti basbasulyo ket mamati kayo sumurot kayo iti dalan ko na ti ako saan anak taleken ka intang siko ket sinamo nga agmay-maysa tilubong ken ti awis na agbabawi kayo kadagiti basbasulyo ket mamati kayo sumurot kayo iti dalan ko kunati ako iti kabsat ko ikakita naging mubulse kadagiti masa kulda naging tutuleng kadagiti as-asuga o Jesus ko linisyak ida agbabawi kayo kadagiti basbasulyo ket mamati kayo sumurot kayo iti dalan ko nati ako
sukat ka kadagiti di Diyoset. Diyan ka mo dayaw ken makati tile inadalus diyan ka mo rin kanta nalipata ko. Di ko mareng-reng agbabawi kayo kadagiti basbasulyo ket mamati kayo sumurot kayo iti dalan ko kuna nalipatak na dyan kantan 4 years. Isumbat tayo, Apo, kasya na kam kadi, ket denggen na kami. Apo, kasya na kami. Idawdawatan tayo, dagiti mangidadaulo, ti Santa Iglesia tayo, agtultuloy da kuma, ti panagbalinda, pagwadan, iti panangited, ti tulong, kadagiti makasapul, panagkararag, kin panagayunar, nang nangruna ita at tiyempo, ti kwarisma. Kumararag tayo ti Apo. Idawdawatan tayo, dagiti mangiturturay, ti gobyerno tayo, ken amin, dagiti mangidadaulo, iti naduma-duma pagilyan. Kastamit, dagiti agnayangay asumrek, ti sumungad a panagpipili. Sapay kuma tamamiris da, at ituray nga adda kadakwada, ket nagtaod ti Diyos. Usarenda kuma para ti panakay patungpal, ti pagayatan ti Diyos, iti gimong ken pagilyan, asan ket apara ti bukod da nga interes, ken pagayatan, kumararag tayo ti Apo. Idawdawatan tayo ti amin nga sumursulot ken Kristo, tay ti daytoy ang Miyerkules, Korkoros, ket mapalagipan tayo, iti kinarasi, ken kinamanagbaso tayo, ken ipasnek tayo kuma, ti panagpenitensya, ti panangited ti tulong, panagkararag, ken panagayunar, kumararag tayo ti Apo. Apo, sinakam kadiket. Idawdawatan tayo, dagitag tutubo, tatmo masursuro da, sumurot iti awag ti Diyos, amang ibiyag iti bilin na. Maadalda kuma ti mangibiyag iti nasantuan a biyag, akas metlaing ti kabibiyag ni Kristo. Kumararag tayo ti Apo. Idawdawatan tayo dagitag sagsagaba nang runa dagiti biktima ti kaawan hustisya, kindakes nga aramid. Maragpat da kuma ti kalikagom da magunod ti hustisya, ken kapya, kumararag tayo ti Apo. Agpaay kadagiti kakabsat tayo apimusayen, sapay kuma, tamikipag naiddan ti kakadwa dagiti angheles kinsa santos sa dilangit, ket maikanda kuman tinananay nga kapya, nagnanayon, kumararag tayo ti Apo. Manangasi a Dios, si pangagbukad dagiti ararami, sapay kumatay ti daytoy at tiyempo ti panagbabawi, ket idden na kadakam ti pamakawan mo, ket iturong na kami ti ragsak ti panagbalay ni Kristo,
amang parmek iti basol ken patay, gapu ken Kristo nga Apo mi. Ingadain ka pinaswa, babaen ti balikas mo, ako pagyamanan iken ka. Dinagin ka makita, Gapot na yan, pinadamida, nakurnos da, nakapinpintas da. Tinapay kenarap, ti umay ni itaiawa, nagaputi trigo kenubas, nabungat nagbanugani. Amin ngadain ka pinarswa, babaen pibalikas mo, ako pagyamanan iken ka. Amin ngadain ka makita, gapudayan pinadamida, naurnos ka, nakapinpintas ka. Kamararag tayo, kakabsat at no dagitoy nga daton tayo, makayayo ti Dios sa manakabalin amin. Apo iti panangirugimi ti Kwaresma, idaton miya si dadaeg daytoy a sakripisyo. Ipay mo kadi tagaputi panagtungpal mi kadagiti panong ti panagpenitensya ken ti ayat, matepelan mi dagiti makapadakes a paggustuhan mi, ket iti panakadalos mi ti basol, mapunwan mi nga ilagip ti panagtutok ti anak mo, gapu ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo ti adda kada kayo, itagayo dagita puspusoyo, giyaman tayo ti Apo a Dios tayo. Pudno na Apo may kariket trumbeng anong mi kat pakaisalakanan mi. Kada kami ti amin at tiyempo ken diso, agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama, manakabalin ket agnanayon na Dios. Tas ikain keddeng mo, ababen ti panang parparit mi ti bagimi, teredem dagiti kinadakes mi, patanukem dagiti panpanunot mi. Ited mo pa ti kinamaingel ken ti agnanayon agunggo na kada kami, gapu ken Kristo nga Apo mi. Ket gapu ken Kristo, agdaydayaw dagiti amin nga ersito dagiti anghel, ket agdadanggay da mangitantanok ken ka, isa dawaten mi ngipalubos mo kuma, tay timpuyog mi met tinakurapay at timek mi, kunami adi agsarday. Santo, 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 Di Apo a Diyos, dagiti amin nga
aswang, ilangit ken daga, napluday ti pakadaydayawan. Hosana ti kaangatwan, madaydayan, ti umay tinagan ti Apo. Hosana ti kaangatwan. Daydayawen da kao na santuan nga ma, takan kanayon na kuyugen na kami ti dalan mi. Nang runa no ni Jesus nga anak mo, ornungen na kami makirano di ti padaya ti ayat. Iti dayto nga oras, sibuksilan nang ipalawag kada kami ti na santuan na surat, ken pisyan nang ipay kada kami ti tinapay, kasi naramid na kadagiti disipulos nat sa Dimeyos. Dawaton mi nga rudken ka, man nakabalin nga ma, ibaw mo kadte spiritum kadagiti at tinapay ken arak, ketaramidam nga iti baet mi at day ti bagi, ken dara niya pumi a Heso Kristo. Idi mang manganda iti rabii, idi sakbay, day di pa nagtutok ken ipapatay na, nangalay iti tinapay, ngagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulo na ket kinunana. Alaen niyo ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik, iso may yawat to, amay paay kada kayo. Kasama ta kalpasan, day di pa ng rabida, nangalay ti kalis, nagyaman manen ken ka, sana inted kadagiti disipulo na ket kinunana. Alaen yung keto minom kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti darak, dara ti baroken agnanayon at tulag, isa may buyat to amay paay kada kayo, ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy a pangilaglagi piyo kanya. Ti misteryo ti pamati. Babaen ti krus mo, ken kapanagungan, pinakamin salakan, manubot ti sa ngalubungan, pinakamin salakan, manubot ti sa ngalubungan. O Diyos, rambakan mi ti panakailagip ti panakaikapyami ken ka, kiti pablak mi ti aramid ti ayat mo, babaen ti panagtutok ken ipapatay ni Kristo nga anak mo iti baro a biag, ket di manon ti gloriana. Kitaem kadapo daytoy adaton ni metlaengen Apo Jesus tin bangted ti bagi ken darana, babaen ti sakripisyo na, ilokat na ti dalan mi nga umay ken ka nga amami. Nayat nga ama, itdem kadakam ti espiritu ti ayat, nga iso ti espiritu ti anak mo, papigsay na kam kadi babaen ti bagiken dara ni Kristo, ket aramida masangsang kamaysa kami may panggep ti pamati ken ayat, ket makitimpuyog kami ken Francisco Santo Papa mi, marlo nga obispo mi ken dagiti amin na papadi. Luktam kadapo dagiti matami, tapno mabigbig mi ken mariknami, dagiti amin na rigrigat dagiti padami a tao. Ikabil mo kadagiti bibig mi, dagiti umiso asawan mi, tunggal masabet mi ti dalan mi, dagiti mataltalipungaw, ken mapulkukan akakabsat mi. Item kadapo kadakam ti kinamaingel a makisinakit kadagiti padami at tao, na nangrunan o agsagaba dati panagrigat, kinapanglaw, panagbisin, panakailupit-lupit, panakaidadanes, ken dadumapay,
Aramidem kadi, at isimbaan, may nga pagtaingan ti pudno ken waya-waya, ti kinalinteg ken kapya, ti ayat ken panagserbi, amang patalged ti tunggal tao, tapno sana amapukaw tinamnamana. O Dios, kasyam kad dagiti kakabsat mi anatay, ti sidong ti kapya ni Kristo, ken dagiti amin na pimusayen na si kalaeng ti makamuy ti pamatida. Alaim kadida amayaranod ti gloria ti panagungar, kitinto nagibusen ti panagdalyasat mi, awaten na kamto kada sumrek iti pagariam, disuanam namayan mi pakairanudan mintungag na nayon iti kumpleto abiyag ken gloria. Ket makikaysa kamto, ken Apo Santa Maria, Birhen ngay na ti Diyos, ni San Jose, anatepel nga esposo na apatron ken katalikmi, kadagiti apostol ken martires, ken kadagiti amin na sa santo, ketirok noy minto ken katidayaw ken gloria, gapu ken Kristo nga apo mi. Gapu ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, titimpuyog te Espiritu Santo, irok noy mi ken kaman nakabalin nga ama, iti amin na dayaw ken gloria, tiag nanayon ngawan tinggana. Amen. Datayuan na balakadan kadagiti makaisalakan na pamagbaga, nadalan kadagiti na Diyosan na panusuro, tordan tayo ti agkunang. Amin. Ngadat sa dilangin, madaydayaw kumang, tinagan mo, lumteng kumang, ipagaryam, matungpal kumang, tinakem mo, dito'y dagan, akasa dilangin, iden kadakam, iti alraw dito'y ti kanen mi, iti patinayon na aldaw, pakawanemen, ti basul miakasmen, pamakawan mi, kadagiti nakabasu kada kami, di nakamen, bye-bye no manugoti, sulisog keti, salakan nakam ketiti, nawati ken kaaputay isalakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, idem kada sayat ti kapya kadagiti aldaw mi, babaenti panulong tapan nga asim kada kami, kanayon kumalaing iti basol may lisi kami, kiniti amin nariribok may kanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anamnamaen mi, ken ti ay Yesu Kristo anang isalakan kada kami. Takukam ti turay ti panakabalin ken dayaw, Kaganayo na dinto agsarday. Wapo mi Yesu Kristo kinunam kadagiti apostol mo, kapya ti batik kada kayo, kapya nga gapukan yak ti tedko kada kayo, san kada dagiti basbasol mi ti kitaem, kadigat ti pamati ti iglesyam, kas mayan nurut ti pagayatam, ipay mo kada si asiken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbyag ken nagari, ti agnanayon ngawan tinggana. Kapya, ti apo kang kanayon kumangadak kada kayo.
Paitay ti kapya ti tumunggal may sa peace be with you. Kapya kada kayo amin. Kordero ti Diyos sa mangiikat, kadagiti basbasulti sa halubungan, mga asika, kadagati. Kordero ti Diyos sa kadagiti basbasulti sa halubungan, mga asika, kadagani. Kordero ti Diyos sa mag-iikat, kadagiti basbasulti sa ngalubungan, item kadakam titikapya. Adtoy ti kordero ti Diyos, si maikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban, iti daytoy apadayana. Ti amok makatulong tuyno mo, umay kuman ikamang o Diyos ko, narasi unay abiyag ko, dasikalae uapo, ti amok makatulong tuyno mo, agpasakak ngarot ka, tawan sa palipiman anam nama, arakupendak ngarot Allah, sakbay nga inak may wawa, agpasakak ngarot ken ka, tawan sa balik pimananam nama, arakupendak ngarot Allah, sakbay nga inak may wawa, umay kuman ikamang o Diyos ko, nalupoy unay abiyag ko, dasikalae uapo, ti amok makatulong tuyno mo, umay kuman ikamang o Diyos ko, napulkok unay
yabyak ko ta sikalae uapo ti amok makatulong tunubo agpasakak ngarod ken ka tawan sa balik pimananamnama arakupen nak ngarod Allah sakbay nga inak may wawa agpasakak ngarod ken ka tawan sa bali pimananamnama arakupen nak ngarod Allah sakbay nga inak may wawa. Kumararag tayo, ipay mo kadapo, ta saranayin da kami dagiti sakramento ngay nawat mi, iti kasama kay ayo ken ka ti panagayon mi, kitag serbi nga agas samang paimbag kada kami, gapuken Kristo nga apo mi. Thank you. See you on Sunday. Tiapo tiada kada kayo. Bendisyonan na kay kumati managato na ya Diyos, ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Pasan ti misa, intayon tayat ken kapya ti Apo. Masapol at talikudan na't magina, ibaklay na ti krus na ket suruten na, ibaklay na ti krus na ket suruten na. Sino man ang ipatpatid biyag na mapukaw na to, ngenti ng yawa, tibiyag na genayat maisalakan to, tiyag dari kagaya sumurot kanya. Masapula talikudan na't magina, imbaklay na ti krus na ket suruten na, imbaklay na ti krus na ket suruten na.